רב צדוק הכהן מלובלין זאגט א שארפע זאך, עיני לאה רכות ורחל היתה יפת תואר ויפה מראה. דער רב צדוק, אלע האבן דאך געטענה'ט הגדול, פארוואס האט זי געוויינט? הגדולה לעשו והקטנה ליעקב. פשט אז זי האט טאקע, איר גורל איז געווען צו זיין עשו'ס ווייב. און די גאנצע מרכבה איז אזוי געווען מיט טרערן, האט זי איבערגעביטן אז זי איז געווארן יעקב'ס ווייב מיט טרערן, און זי האט געברענגט זעקס שבטים, מער ווי רחל. דאס איז טרערן. טרערן איז א זאך וואס דו קענסט נישט אויף קיין זאך פועל'ן, אבער אויף דעם פועל'סטו. דער סאטמאר רב פלעגט זאגן אז טרערן איז א משקה וואס דער אייבישטער האט ליב. איר האט געהערט? טרערן איז א משקה וואס קודשא בריך הוא האט ליב. ס'געווען א איד האט געהערט פון רב געבן מעשר א סגולה אויף עשירות און האט געגעבן, האט קיינמאל נישט געגעבן קיין מעשר, האט פארקויפט א צענטל פון זיין רכוש און געגעבן מעשר, אז נישט געווארן קיין עושר, האט ער געוויינט, האב דאך אליין געהערט פון רב, מיינע אויערן האבן געהערט, שפעטער איז ער געווארן א עושר, פרעגט אים איינער זאג מיר עשירות מאכט מעשר איז א סגולה צו נישט, ס'איז א גרויסע סגולה מען ברויכט אסאך וויינען צו דעם, אלע סגולות ברויכט מען צו וויינען, מען דארף וויסן אז דאס איז דער מענטש, מען וויינט זיך אויס גוט און מען ווערט געהאלפן. מ'ווערט געהאלפן. מ'דארף אסאך וויינען. ס'איז באוויסט אז דער חוזה האט אלעס געזען. איז דער רבי ר' בונם איז געווען א סוחר און איז אמאל געקומען צו אים מוצאי ראש השנה האט דער חוזה געזאגט יעדער איינעם וואס ער זיין דעם יאר האט געזען. פון רבי ר' בונם האט ער געזאגט וועסט זיין א ארעמאן. איך זע אויף דיר ביסט א ארעמאן. ככה ער האט פארלאזט זיין געשעפט מיט אלעס. שפעטער האט ער זיך שטארק צעוויינט און דער אייבישטער האט אים געהאלפן, ער האט געמאכט עפעס א געשעפט מיט א פרוי, ס'איז דא א גאנצע מעשה, און ער איז געווארן א גביר גרעסער ווי פריערדיגע מאל, און ער איז געקומען צום רבי'ן נאכאמאל ראש השנה, האט אים דער רבי געזאגט, איך האב דיר געזאגט אן טרערן, טרערן איז א אנדערע מעשה אינגאנצן, אלעמאל דארף מען וויסן דאס איז דאס, דארף מעורר זיין דעם מענטשן צו בכיה. איך בין אמאל געווען אין מירון, געטראפן א אידן ער זאגט מיר זיין ברודער איז געווארן קאליע, זאג איך דיין ברודער איז געווארן קאליע, גיי צו דעם צו רבי אלעזר צו רבי שמעון וויין, ביי אונז איז דאך עס ארגער ווי געשטארבן, ביי אונז קאליע ווערן איז ארגער ווי טויט, זאגט ער מיר אויף זיין לעבן האב איך נישט געוויינט, איך ווייס נישט וואס איז וויינען, זאג איך אים איך קען נישט פארשטיין, דיין ברודער איז געווארן קאליע קענסט נישט וויינען, נעם א מעסער האק אפ דיין האנט וועסטו וויינען ביזן סוף. האט ער זיך אזוי צעוויינט אז קיינער האט אים נישט געעפנט זיין הארץ. דער אייבישטער זאל אונז העלפן היינט דער שבת זאל נישטא קיין תירוצים אלע קענען ווערן אפילו מ'איז עקרות האט מען קינדער. יעקב איז געווארן א אלטער בחור און ער איז געקומען מיט פיר און צוואנציג צוועלף קינדער אדער פיר און צוואנציג קינדער מיט אלע גוטע זאכן מיט א רכוש זעט מען אז סוף כל סוף גייט אריבער די צרות און מען בלייבט מיט נחת, און גאנץ כלל ישראל האט זיך אזוי געבויט מיט אזעלכע נסיונות, יעדער איינער זאל האט אזעלכע נסיונות, דער חומש איז פאר יעדן אידן, דער ראשית ברא הייבט זיך אן ביי יעדן אידן ביז לעיני כל ישראל, לאמיר זיך שטארקן, לאמיר זיך שטארקן, דעם שבת איז א מפורש'ער שבת צו געהאלפן ווערן בזה אשר קיימא, ווינטשן מיר אלע וואס זיי דארפן געהאלפן ווערן בזה אשר קיימא זאלן דעם שבת געהאלפן ווערן מיט אלע ברכות מיט אלע ישועות.